Hello family members, welcome back to my channel. Aji toh hoile ekdam moikhan laga busti aru moikhan laga ghor compound khan eneka dekhai dibole karne ahina ase. Eku alag special important content nohoi, apni khan bi jani ase. As a village life update, busti te ki toh happen kure. Etu toh hoile moi uthi thaka la opor te, etu toh hoile light post ase, light post. Etia yate ekta kheti te jai ase, etia bi eman bam hoise hoile bi kina kheti te jai ase najane. Aru yate thakia toh hoile etu moi la ghor ase. Apni khan ke hodai dekhai thake, etu toh hoile moi laga CSP la bank ase. Etu Anglam Bank koina thakibo. YouTube te bishi manu para toh hoile kandia laga hale, aru bishi manu para toh hoile hasa laga thale, bishi manu toh hoile nijor laga ki expert, nijor laga ki talent ase etu thale. Etu nishina, etia, etu moikhan la morung ase, red color thaka toh, etu moikhan la morung ase. Aru hi. Hi. Hi, Jikume. Hi. Hi. Etia stand dekhai na jabo, aru moikhan la morung osor te bi jabo. Bole apni khan ke ek bar kahani bishi bar bar koa papa, 8 GB toh tai ase. Aru ekta wala komai na ase. Oi, morung te aji bishi gorom toh, etu karne, amang hai kume. Amai le, amai jong da kam ki ko mai ni. Summer chutti ang aru pai. 15, June, July ni. Summer break paise koi ase, July 15 tak na. Etu moikhan la morung te tu ase. Bishi dangor ase. Etu apni khan bi dikhi ase. Aru yate baba ekta bi buhi na ase. Ejing ya? Engi. Aya. Suku tu biya hoise na, etu karne. Etu moikhan la busti la view ase, sabi background te thaka. Church bi dikhi ase, aru moikhan la busti more than 300 plus eneka house ghor thakibo. Thik ase, busti te etia ki ki kuri ase, nohole toh manu khan sob toh bishi bhag toh kheti te jaise, hoile bi moi selfie stick dhuri na kotha kuri ase, kotha khan bi nuhune thakibo pare, hoile bi kitia bi apni khan age te kotha khan nukuri na, aru video khan nabonai na, bishi deri hoi jaise, etu karne etu video banai ase na. Toh, etia alag jaga te jai ase de. Hey. Aiya. Eman sorom para polaise he. Lekin hai. Etia moi la piche te sabi de, moikhan la busti ase de. Eku alag manu nisna la busti nohole important sundur eneka toh nai. Hoile bi green ase moikhan la busti na, bishi green ase aru ekta hill area te ase. Hey. Selfie stick green ase. Etu kina khichise koina patna kuribo ami khan. Selfie stick khichi ase aru akas sabo akas. Acha, eta kotha kora shuru kuribo. Bacha khan, tai khan ki bhabna kuri ase najane, hoile bi moi khan bi tai khan nisna dangor hoise. Eta moi ki kuri ase etu bi najane thakibo, kile Nagamese khan bhal para najane na. Bacha time te toh hoile nijor la dukh ki ase najane, aro nijor ki kuribo lage, eta ki log pai etu hi khilibole karne moikhan bhabna etu thake. Hoile bi eta tai khan la pet te na thakibo, etu bhabna kuri ase. Aro moi khan dangor hoise koile, ekta ekta stage par hoise koile, moikhan la dukh aro moikhan laga din toh ahi jai na, etu nisna thake toh, thik ase. Family members bishi manu koi thaka nisna, Nagaland te aro Konyak area te YouTubers khan bishi olai ase. Hoile bi, hoi, ekta kisim te toh YouTube toh bhal ase, hoile bi ekta kisim te toh biya ase. Biya toh ki ase koile toh apni without consent na, without tai khan ke inform nukuri na, nijor para para tak eneka video khan dhalibole aro andas te viral kuribole koshish kurise koile toh etu toh ekta moikhan karne illegal bi hoi jai. Aro tahan para ekta FIR khan nohoile toh moikhan ke ekta case lagai dise koile toh tate moikhan bi phasibole bishi high chance ase. Hoile bi ekta ki bhal ase koile toh, Muribole thaka manu ke moikhan para chiri di kurina bachai di. Nohoile nidikha jaga te apni pungjile toh sob manu para pungja nisna lage. Mane nidikha jaga bi dikhai di, ekjon YouTuber pungjise koile toh. Aru nuhuna jaga bi hunibole di. Etu nisna ekta line te toh bhal ase. Hoile bi ekta line te biya toh hoile eta koa nisna, najana laga kuri dia, etu bishi biya ase. Aru YouTube te ki ki moikhan care kuribo lage. Aru YouTube chola manu khan kineka moikhan husiar kuribo lage koile toh, apni para moi hodai koina ahishe, bacha khan, etu nisna bacha khan para kam kura nadikhabo lage YouTube te. Etu te ekdam YouTube guideline te biya ase, etu nathalibi. Etu tahan para bi already YouTube te guideline tu dina, terms and condition, tate thala hisab te koile toh etu tu illegal ase. Etu nisna aro khun sun khan ki ki itya kata laga nadikhabo lage. Aro asli hosa laga jhagara kura na fight kura etu khan bi nathalibo lage koi. Etu nisna moikhan para YouTube te hoile anda ke thura nisna, bacha ke thura nisna thuribi. Mane hodai regular eneka YouTube te video update kura karne koshish kuribi. Aro hodai apni para tak kuntu wala content dhalile apni ke bishi views pai aro bishi subscribe pai na, etu nisna khan kuribole karne koshish kuribi. Aro manu ke andas te phone kurina nohoile tai khan laga phone loina moikhan para andas te subscribe kuribo karne nabhabibi. Hoi, apni subscribe kuri dile toh utha toh uthibo. Hoile bi tai khan para toh kitia bi apni laga video ke nasabo. Apni ke hodai regular sabole dibo koile toh apni para bhal bhal content dhalibi aro kunba subscriber viewers khan para sai na etu manu toh bhal ase koina tai khan la mon jiti na na aro tai khan la mon te hosa ase etu manu ke toh subscribe kuri dibo koina bhabana koina mon dina subscribe kurile etu manu toh hodai apni la video toh rukhi thakibo, apni ke subscribe kuribo, apni ke watch kuribo, apni ke like kuribo rukhi thakibo. Hoile bi kun para apni ke biya comments kuri ase, tai toh apni ke hodai comments biya kuribo karne he ahibo. YouTube la niyam toh ena ase. Aro kun para bhal comments kuribo, tai toh hodai apni ke regular bhal comments he kuribo. Kun para biya kure, tai toh hodai enekai kuribole ase. Etu manu toh tai laga niyam he eneka laga ase. Etu apni khan etu janibi. Aro biya comments kurise koina tai ke jhagara kuri thakile, aro nohoile tai laga comments te moikhan mon biya pai na bhabi thakile toh moikhan la interest toh loss hoi jai. Etu nisna biya comments kurile bi thank you he kobi, bhal comments kurile bi thank you he kobi. Eneka na. To moi toh koa nisna kiman Nagaland te aro Konyak te YouTubers ase, sob ke moi subscribe kurina thakibo. Etu toh kile poila poila toh hoi moi khan he thakise. 2019 para start kurina YouTube create kurise. Etu time toh modot kuribole manu he nai, aro subscribe kuri dibole manu he nai, smartphone dhura manu komti. Ena thakia time te moi la 1 year pungjile moi ke 100 subscribe pungjise. 100 subscribe kura la bi moi screenshot kurina ase. Aro moi etu piche te 1000 toh kineka sapna bi nohobo koina bhabna kurise. To 1000 eneka hoi jaise, ena kurina 1000 hoa piche te aste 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 ena hoina silver play button bi paise. Ena kurina Isor ke bi thanks di ase. Aro manu apni khan kiman jon para sai, kiman jon para subscribe kurise, apni khan ke bi thanks di ase. Etu toh moi para nohoi, apni khan para ase. Aro apni khan para itya next video toh moi ki content loina ahibo, apni khan para moi ke comments kuri dibi. Moi la maiki moi jun la content anibo na, nohoile tai ke kiba kibi prank la kuribo na, nohoile kha laga anibo. Etu apni khan para bi moi ke comments kuri dibi. Aro especially moi la wife te bi hoile itya AdSense pin toh pai jaise. Thank you so much. Aro tai ke kiman jon para subscribe kuri ase. Tai la toh hoile XR te he 16,000 subscriber hoi jaise. To bishi thanks di ase. Etu bi moi ke subscribe kura nisna he ase. Bishi khushi pai ase. Aro tai bi, tai nijor para he, aro moi eku tai ke modot kura nai, eku help kura nai. Tai nijor para edit kuribo, tai nijor para update kuribo, eneka na. Aro tai la phone toh hoile moi laga second phone toh tai para use kure. Moi notun kinibo, tai moi la phone use kuribo. Itya etu phone toh hoile F23 ase. Etu phone toh moi chari dibole ase, alag notun lobole ase. Hoile bi tai etu phone use kuribole ase. Poila itya tai cholai thaka toh camera bi biya thakibo, bishi old model ase, Vivo thakise. Etu itya tai cholai ase. Itya toh etu toh tai cholabo aro moi toh notun lobole ase. Eneka na, tai toh moi la next ase. Kile subscriber bi komti ase, aro maiki toh ghor family te bi second wala ase na, etu karne toh tai toh second wala he cholabole ase. Moi kuntu bhal ase, etu toh moi cholabo. Etu nisna kuribole ase, koina janai di ase. Thik ase, itya koa nisna bhal bhal video khan update kuribo karne koshish kuribo, aro apni khan para comments kuri dibi, etu bi janai di ase. Aro bishi manu para huti thake, PM Kisan kitia pabo koina huti thake. Aro hoi, thik ase, ajikali toh napabo, pabo la bi sob toh YouTube te koi di, etu karne koa laga ase. To PM Kisan te itya tak bi pabole sure nai, aro tahan para eku date fix kura nai, eneka koi ase. To ekta baba para koise moi ke, PM Kisan toh pabo na nai koise, moi napabo, ena koisile tai koise, air crash hoa ke compensation toh hoile 1 crore, 1 crore dise koise. To air crash hoa ke manu 140 plus mura ke adjust kuri dise, PM Kisan tu ena koise. Etu hosa nisna ase, eneka bi hobo pare koina etu bi janai di ase. Aro Iran aro Israel tu war khili ase, aro etu USA khan para bi nikhilibi koina tahan ke ceasefire tu lobole karne bi tahan ke talk tu kurise, hoile bi tahan namani, ta bi fight tu kuri ase. Aro manu, dunia manu para koa tu World War 3 tu suru hoi ase koina ena bi koina huni ase. Hoile bi kina hobo, moikhan rukhi thakibo, aro moikhan Nagaland te, India te peaceful thakibole nimite moikhan hi pratana te rukhibo koina eman tak janai di ase. To, thik ase, thank you so much everyone. God bless you. Bye bye. Say bye bye. Bye bye.